Un sombrero voló con el viento, y con él comenzó la historia de amor más inesperada y sincera que he vivido. No sabía su nombre, ni su voz, solo su gesto. A veces, el destino no grita, solo sopla con suavidad. Aquel día parecía uno cualquiera. Yo había salido a caminar por el parque de siempre, el de caminos de tierra y bancas antiguas, con ese viento juguetón que hace bailar las hojas antes de que toquen el suelo. Era uno de esos días en que no planeas nada, en que solo respiras, y sin darte cuenta, todo cambia. Llevaba puesto mi sombrero favorito, uno de ala ancha color arena que compré en un viaje con mi madre antes de que enfermara. Me lo ponía por nostalgia, por cariño, por costumbre. Y también porque el sol comenzaba a filtrarse entre las ramas, como dedos dorados tocando la tierra. Pero el viento no respetó nada de eso. Una ráfaga juguetona, repentina, lo levantó de mi cabeza y lo hizo volar. No como una caída torpe, nombre, como si el viento tuviera prisa de que alguien más lo encontrara. Vi como el sombrero se alejaba girando sobre sí mismo, rebotando en la tierra y elevándose otra vez. Me reí con nerviosismo mientras corría tras él, con esa mezcla entre vergüenza y esperanza. Entonces la vi a ella. Estaba de pie al borde del sendero, leyendo o fingiendo leer. Cuando el sombrero cayó justo frente a sus pies, no hizo ningún gesto rápido. Lo miró como si ya supiera que llegaría. Se agachó con calma y lo tomó con ambas manos. No era una extraña llamativa, era silenciosa. Llevaba una bufanda roja y una chaqueta de mezclilla, y el cabello rizado y oscuro le caía en ondas desordenadas sobre los hombros. Cuando levantó la vista y nuestros ojos se encontraron, fue como si el parque se hubiese detenido. ¿Es tuyo?, preguntó con una voz suave, sin urgencia. Yo solo asentí, con una sonrisa apenada. El viento tiene buen gusto, dijo, y me lo entregó. Así de simple, así de claro, pero yo sentí que me había devuelto algo más que un sombrero. Gracias, dije, aún tomando el sombrero entre mis manos. No es nada, respondió, aunque pareces alguien que no suelta las cosas fácilmente. Me reí. Depende, a veces las dejo ir sin darme cuenta. Y en ese momento, por algún motivo, ella también rió, como si nuestras frases fueran ecos de algo que no entendíamos, pero ya estaba ocurriendo. Me di la vuelta para seguir mi camino, pero no lo hice. ¿Lees algo interesante?, me atreví a decir, mirando su libro sin identificarlo del todo. Ella lo levantó un poco y mostró la portada. Un poemario. El amor, las cosas, el viento. Qué coincidencia más ridícula y perfecta. ¿Lo conoces?, preguntó. No, pero me gustaría. Ahí hubo un silencio breve. El tipo de silencio que no pesa, que se acomoda en medio de dos desconocidas, como si ya fueran viejas amigas. Entonces, si vienes mañana, dijo, cerrando el libro tal, véstele a uno. No preguntó mi nombre, yo tampoco el suyo. Era como si el viento no quisiera que arruináramos el momento con etiquetas. Solo asentí. Y me fui caminando con el corazón latiendo como si hubiese corrido un maratón. No sabía por qué me sentía así. No sabía quién era. Pero supe que volvería. Porque algo empezó en ese instante. Algo pequeño, pero real. Un sombrero, un gesto, una promesa silenciosa. Volví al parque sin pensarlo demasiado. O mejor dicho, pensé en no volver, pero no me lo creí ni un segundo. Esa mañana me levanté antes de lo habitual, como si mi cuerpo tuviera una cita que mi mente aún no terminaba de admitir. Llevaba el mismo sombrero, aunque esta vez bien ajustado, no por miedo a que el viento se lo llevara otra vez, sino por una especie de ritual, como si poniéndomelo pudiera convocarla de nuevo.
Llegué al sendero, al mismo punto donde la vi. Y ahí estaba ella, sentada en la misma banca, con el mismo libro, como si el tiempo se hubiera repetido solo para darme una segunda oportunidad. Me detuve unos pasos antes, fingiendo sorpresa. «Qué casualidad», dije, con la voz algo temblorosa. Ella sonrió sin mirar, como si ya supiera que me acercaría. «No lo es», respondió. «El viento no repite sus rutas sin motivo». Me senté a su lado, no muy cerca, no muy lejos, lo justo para que el aire cupiera entre nosotras sin interrumpir. «¿Y hoy toca lectura?», pregunté. Ella abrió el libro y hojeó unas páginas. «Toca compañía, pero ya que insistes». Comenzó a leer en voz baja. No me atreví a mirarla directamente. Solo la escuché. Sus palabras eran suaves, como lluvia cayendo en hojas secas. Y aunque no recuerdo el poema entero, hubo una frase que me tatuó por dentro. Hay gestos que parecen tontos, pero si los miras bien, esconden un hogar. Cerró el libro con calma. «¿Y tú? ¿Lees?», preguntó. «A veces, cuando quiero huir de mí misma». «¿Y ahora quieres huir?». «No, al contrario, quiero quedarme». Hubo un silencio, uno que duró apenas unos segundos pero dejó una marca. Luego ella extendió la mano. «Jacinta», sentí un estremecimiento, no por el nombre, sino por el hecho de que ahora ya tenía uno. «Yo, Emilia». Nos dimos la mano, pero fue más que eso. Fue como si, con ese gesto, las líneas invisibles del destino empezaran a entrelazarse. No era un saludo, era una llave. «¿Siempre vienes por aquí?», pregunté, bajando la mirada. «Solo cuando algo me llama». «¿Y qué te llamó esta vez?». Ella se encogió de hombros, como si fingiera no saber. «Tal vez el viento, tal vez tu sombrero». Nos quedamos ahí, sin prisas, hablando de libros, de cafés, de cosas que no parecían importantes, pero que iban construyendo algo, como ladrillos suaves, colocados uno por uno en un rincón invisible del alma. Cuando el sol comenzó a caer, su sombra tocó la mía. Sin buscarnos, ya estábamos unidas por la luz. «¿Vendrás mañana?», pregunté. «Vendré mientras sigas trayendo ese sombrero», respondió, con una sonrisa que me desarmó. Y entonces lo entendí. A veces el amor no llega con fuegos artificiales, ni con grandes escenas. A veces llega así, con un sombrero, un poema y una banca compartida. Esa noche no pude dormir, no porque pensara en ella constantemente, sino porque sentía que algo en mí, muy dentro, acababa de despertar. Volví al parque como si fuera mi costumbre de toda la vida. Pero no lo era. Antes de Jacinta, el parque solo era un lugar de paso, un sitio para pensar sin pensar. Ahora, cada paso me parecía un ensayo, como si estuviera preparándome para decir algo importante, aunque no supiera qué. Ella ya estaba allí. Leía de nuevo, aunque esta vez no tenía el libro abierto. Solo lo sostenía en las manos, como una excusa. Me vio desde lejos y levantó una ceja. Yo levanté el sombrero, saludándola como si fuera parte de una película antigua. «Buen día, sombrero viajero», dijo cuando me acerqué. «Buen día, lectora de viento», respondí, improvisando. Nos reímos, y por primera vez la risa fue más abierta, más nuestra. «¿Sabes?», dijo. «Cuando el sombrero te voló, pensé que era parte de algún experimento social. ¿Y qué clase de experimento sería ese? No sé. ¿Qué tan rápido se puede enamorar una persona si la haces correr tras algo suyo?», dijo, cruzando los brazos. Me pareció una trampa muy inteligente. «¿Y tú? ¿Te habrías enamorado?». «Depende. ¿Ibas a traerme café al final del experimento?». Sonreí. Ese tipo de preguntas duelen dulcemente.
Me dejaban sin armas. ¿Y si lo traigo mañana? Ella me miró como quien evalúa un sí que ya está dicho. Solo si es con canela. Me prometí entonces traer el mejor café con canela que pudiera encontrar, aunque no era por el café, era por lo que había detrás, la intención, la espera, el símbolo. ¿Tú siempre haces esto?, pregunté después. ¿Qué cosa? Dejar que desconocidas se sienten contigo y les leas poemas. No, solo si pierden un sombrero y lo recuperan con dignidad. Nos quedamos en silencio. De esos donde ya no hay nada que probar, ni que demostrar. El viento soplaba suave y de vez en cuando una hoja se colaba entre nosotras. Yo la veía a ella y ella fingía mirar otra cosa. ¿Sabes?, dije bajito. Hoy imaginé cómo sería ir a tomar un café contigo. Ella volvió el rostro. ¿Y cómo era? Una mesa pequeña, ruido suave de platos, una silla con tu abrigo colgado, tus manos frías sobre la taza caliente. ¿Y yo? ¿Tú? Tú me mirabas sin decir nada, pero te reías cuando levantabas la taza. Como ahora. Ella no dijo nada. Solo se llevó una mano al cuello, con un gesto tímido, y bajó la mirada. Fue entonces cuando supe que le había gustado imaginarlo también. Cuando me fui esa tarde, volví a casa con el corazón lleno, no por lo que vivimos, sino por todo lo que aún no habíamos vivido y ya sentía como real. Caminé lentamente y al llegar a mi cuarto puse una nota en el espejo. Mañana, café con canela, no olvidar lo importante. Esa mañana desperté antes del amanecer, como si algo en mí supiera que no podía fallar, que ese café no era cualquier café, era una promesa, una respuesta, una forma de decir sí quiero seguir viéndote, sin usar palabras grandes. Caminé al sitio más cálido que conocía, uno donde aún servían el café en tazas gruesas, donde la canela no venía en polvo sino en rama. Lo pedí con calma, pero con el corazón brincando dentro del pecho. 2 vasos, uno para ella, uno para mí. Me aseguré de que no se enfriara. Caminé rápido. El parque parecía más vivo, como si los árboles hubieran escuchado mi entusiasmo. Y allí estaba, Jacinta, sentada como siempre, pero con una novedad. Esta vez no tenía el libro. ¿Y la lectura de hoy?, pregunté. Ella sonrió, con los ojos brillando. Hoy quiero escuchar yo. Me senté a su lado y saqué los 2 cafés del portavasos. El vapor se mezcló con el aire fresco, dibujando figuras que desaparecían al instante. Con canela, como dijiste. Ella tomó el vaso, lo olió primero, cerró los ojos. Esto huele a infancia, murmuró. ¿A qué te recuerda? A mi abuela, a las mañanas en su cocina, a esas veces en que uno no sabe que está siendo feliz, hasta que lo recuerda años después. Tomó un sorbo, con los labios suaves sobre la tapa. Me quedé mirándola, no por coquetería, sino porque me parecía increíble lo natural que se sentía todo. ¿Y tú?, preguntó. ¿A ti qué te recuerda este café? Pensé un segundo. A hoy. ¿Cómo? A ti, a este momento, a estar viva. Ella me miró por varios segundos, como si intentara grabar mis palabras en algún lugar profundo. Luego bajó la vista y sonrió en silencio. ¿Tú crees en las casualidades?, me preguntó. A veces, pero también creo en los encuentros necesarios. ¿Y esto? ¿Qué es esto? Creo que esto es un capítulo nuevo. Nos quedamos en silencio, no de esos incómodos, sino de los que pesan bonito. Fue entonces cuando ella metió la mano en el bolsillo de su abrigo y sacó algo pequeño, una hoja doblada. Anoche escribí esto. No es gran cosa, pero pensé en ti. Desdobló el papel y lo colocó en mi mano.
Temblaba un poco. Lo leí. Un poema, corto, simple, pero hermoso. No sé tu nombre completo, ni si te gusta la lluvia o el jazz. Solo sé que tu risa se queda como se queda el sol al final del día. Y con eso me basta por ahora. No pude decir nada, solo me acerqué un poco más. No lo suficiente para incomodarla, pero sí para que lo supiera, que el poema me había llegado, que su gesto me había tocado. ¿Y ahora qué? Susurré. Ahora. Mañana nos volvemos a ver. Y así fue. Sin promesas, sin planes, sin redes sociales, sin teléfonos. Solo una cita con el viento y dos corazones que cada vez latían más cerca. No siempre los días salen con sol. Aquella mañana, el cielo estaba cubierto de un gris opaco, ese que no amenaza, pero tampoco promete. Yo dudé al salir. El pronóstico decía que llovería, y mi madre siempre me había dicho que la lluvia era buena excusa para quedarse en casa. Pero Jacinta, ella ya era una razón suficiente para salir aunque cayera el cielo entero. No llevé paraguas, tal vez por descuido, tal vez por instinto. Quizá, en el fondo, deseaba que la lluvia llegara, que nos sorprendiera. Al llegar al parque no estaba en la banca. Sentí una punzada. Busqué con la mirada. Nada, solo el sendero húmedo, la tierra mojada, las hojas más pesadas. Me senté igual, bajo el árbol, con el sombrero calado. Y justo cuando pensaba en irme, apareció corriendo desde el lado contrario, mojada, sin abrigo, con el cabello empapado pegado a la cara. «Perdón», dijo riendo. «Se me fue el tiempo». Yo me puse de pie al instante. «Estás empapada». «¿Y tú?» Me miró sorprendida. «¿No traes paraguas?» Negué. Y ambas estallamos en una risa inesperada. Ridícula. Libre. Nos refugiamos bajo el árbol como si fuese una casa improvisada. «Siempre quise mojarme así», dijo, con la voz ronca por el frío. «¿Y por qué no lo hiciste antes?» «Porque nunca hubo alguien esperando conmigo al otro lado». Esas palabras eran simples, eran de ella, pero sentí que me cayeron encima como la lluvia, directo al alma. Nos sentamos, codo con codo. El silencio esta vez era más tibio, más íntimo. «¿Sabes?», dije. Yo no creía que estas cosas pasaban. ¿Qué cosas? Encontrarte así, sin plan, sin esfuerzo. Y ahora me da miedo que sea un sueño. Ella me miró, por fin, de frente, y fue como si la lluvia se detuviera un segundo. «No es un sueño, Emilia», dijo con voz serena. «Pero tampoco tenemos que correr». Apoyó su cabeza en mi hombro, y así nos quedamos, con el olor a tierra mojada, con los pantalones húmedos, con los corazones quietos y las almas un poco más entrelazadas. Ese día no hubo café, no hubo poema, solo lluvia y presencia. Y eso bastó para entender que, a veces, lo más sencillo es lo más profundo. La lluvia pasó, pero algo se quedó. Desde aquel día bajo el árbol, Jacinta y yo ya no éramos solo dos extrañas que compartían poemas o cafés improvisados. Éramos algo más. No tenía nombre aún, pero sí tenía forma. La forma en que nuestras miradas se buscaban sin querer, en la manera en que nuestros pasos se igualaban sin decirlo. Y esa tarde fue distinta. Nos encontramos como siempre, yo con el sombrero, ella con su libro, pero algo en el aire había cambiado. Tal vez porque el sol volvió con más fuerza, o porque el viento, por fin, parecía darnos permiso para ir más allá. «Hoy no traes café», dijo, mirándome con picardía. «Hoy vine con algo mejor», respondí, abriendo la mano para mostrarle un pequeño papel doblado. «Es mi primer poema». Lo tomó como si fuera un tesoro, como si no supiera que mis manos temblaban cuando lo escribí. «¿Lo leo yo o lo lees tú?» «Tú», dije. Mi voz apenas un hilo. Ella desdobló el papel.
Su voz, esa voz pausada y firme, leyó en voz alta. Te busqué en la lluvia y te encontré en mi hombro. Te busqué en el viento y estabas en mi silencio. Te busqué sin saberlo. Y ya eras hogar. Cerró el papel con delicadeza. No está mal para ser el primero, dijo, aunque sus ojos brillaban. ¿Solo no está mal?, pregunté, cruzando los brazos. Bueno, tal vez me hizo querer abrazarte. ¿Eso cuenta como buena poesía? Sí, mucho. Y se rió. Una risa suelta, auténtica. No era ruidosa. Era de esas risas que se te quedan colgadas en la piel, como si te tocaran. ¿Siempre te ríes así?, pregunté, sin pensar demasiado. ¿Así cómo? Como si tu risa quisiera quedarse con quien la escucha. Ella bajó la mirada, como si esa frase la hubiera tocado más de lo que quiso mostrar. No siempre, solo cuando algo me hace sentir segura. Nos miramos, esta vez sin desvíos, sin pretextos. Había algo distinto en esa mirada, algo que se sentía como un paso al borde del abismo, pero sin miedo. ¿Te has enamorado antes?, solté. Ella suspiró. Sí, pero no así. ¿Y ahora? Ahora me da miedo decirlo, porque siento que apenas empieza y ya me importa. Mi pecho dio un vuelco. No respondí, no podía. No quería romper ese instante con palabras torpes, así que solo tomé su mano, suave, fría, perfecta. Y ella no se apartó. Nos quedamos así, en silencio, con las palmas entrelazadas, mientras el viento volvía a soplar y su risa seguía flotando a mi alrededor, como una canción que no se olvida. El mundo allá afuera seguía su ritmo, coches, prisas, agendas, pero para nosotras, el parque se había convertido en un rincón aparte, uno donde no existía el tiempo, solo los momentos. Aquel día no dijimos mucho. Jacinta me esperaba ya sentada, pero no traía ni libro, ni café, ni abrigo. Solo una bufanda ligera y su cabello suelto cayéndole sobre los hombros. Me acerqué sin decir palabra, como si el silencio fuese ahora nuestro lenguaje compartido. Hoy no quiero hablar, susurró apenas me senté. Asentí. No pregunté por qué, no lo necesitaba. El silencio entre dos personas suele ser incómodo, pero el que se da entre almas que ya se reconocen es distinto, es tierno, es seguro. Nos quedamos así, sentadas, respirando. Vi cómo sus ojos seguían las ramas, moviéndose con el viento. Cómo cada cierto tiempo soltaba un suspiro breve. Quise preguntarle qué pensaba, pero me detuve. A veces, amar también es no interrumpir. Después de un rato, me recargué suavemente en su hombro. Ella no se movió, solo exhaló despacio, y dejó caer su cabeza sobre la mía. Ese gesto me dijo todo. No necesitábamos más. Porque el amor no siempre llega con confesiones perfectas o escenas de película. A veces se construye así, en una banca silenciosa, entre hojas que caen y miradas que no huyen. Me fijé en nuestras manos, no se tocaban, pero se buscaban, y entonces ella habló, con voz queda. Hay días en los que no sé si lo que siento está bien. ¿Por qué no estaría? Respondí sin mirarla. Porque nunca me habían mirado como tú lo haces. ¿Y eso te asusta? No, me cambia. Sus palabras se quedaron flotando, como si fueran parte del aire, y por dentro sentí que algo se ordenaba, como si todo encajara. Levanté mi mano y la coloqué sobre la suya, solo eso. Y ella, muy lentamente, entrelazó sus dedos con los míos. Nos quedamos así, respirando juntas. Ni el viento se atrevió a interrumpirnos. Cuando el sol empezó a esconderse, ella giró el rostro apenas un poco. Gracias por no hablar hoy.
Gracias por enseñarme que también se puede decir mucho sin decir nada. Nos despedimos con una mirada, y por primera vez no me dolió verla alejarse, porque ya no se iba sola. Ya llevaba una parte de mí con ella. Esa noche no pude dormir. No por insomnio ni por tristeza, sino porque había algo nuevo dentro de mí, creciendo como una semilla que no pedí, pero que ahora no quería arrancar. Jacinta, su silencio, su risa, sus manos, todo era ella. A la mañana siguiente, el parque tenía otro aire, como si también se hubiera enamorado de nosotras y nos estuviera cuidando los espacios. Ella ya estaba ahí, pero esta vez tenía algo distinto, un cuaderno. No uno de los que había traído antes, con poemas ya escritos. Este era otro, de pasta dura, color terracota, con los bordes gastados. «Buenos días», dije, sentándome a su lado. «Hola, Emilia», respondió con esa voz que me hacía temblar por dentro. «¿Qué escribes?», pregunté. Ella lo cerró con cuidado. «No lo estoy escribiendo para mí», dijo. «Lo estoy escribiendo para alguien que aún no sabe que se lo estoy guardando». La miré, sin entender del todo, pero en el fondo sí entendía. ¿Y esa persona soy yo? Jacinta sonrió, como si hubiera esperado esa pregunta. Es un cuaderno de momentos, cosas que no me atrevo a decirte todavía, pero que quizás, algún día, te deje leer. Me quedé en silencio. El pecho se me llenó de algo cálido. No era solo emoción, era ternura pura. ¿Puedo escribir algo yo?, pregunté, casi en susurro. Ella lo pensó por un segundo. Luego lo abrió en una página en blanco y me entregó el lápiz. Temblé, no por miedo, sino por respeto, por saber que cada página era un pedacito de su alma. Escribí despacio, una línea, nada más. Me asusta cómo me haces sentir tan tranquila. Ella lo leyó. Luego cerró el cuaderno con cuidado, como si acabara de guardar un secreto precioso. ¿Te ha pasado antes?, me preguntó. ¿Qué cosa? Que alguien te haga sentir así, sin que te pida nada. Negué con la cabeza. Tampoco a mí, dijo ella, y por eso quiero ir despacio, para no arruinarlo. ¿Te da miedo que se arruine? Me da miedo que sea tan real. Ese día no hubo poemas, ni café, ni besos. Solo un cuaderno compartido, y la certeza silenciosa de que lo nuestro ya no era un juego, ni una curiosidad pasajera. Era un inicio, uno lento, torpe, sincero, pero hermoso. Y mientras caminábamos juntas al final de la tarde, con el cuaderno entre sus brazos y nuestras sombras tocándose en el sendero, supe que lo que teníamos era algo raro, ese tipo de conexión que no se busca, pero cuando llega, lo cambia todo. El día amaneció con un sol que parecía haber estado esperando su turno. Todo se sentía más vivo, las hojas, el aire, incluso los pasos que daba hacia el parque. Como si el universo también supiera que algo iba a pasar, aunque yo no lo supiera aún. Jacinta ya estaba ahí, sentada sobre el respaldo de la banca, con los pies apoyados donde normalmente se sienta la gente, descalza, con el cabello suelto y la mirada en el cielo. Hoy decidí tocar el pasto, dijo sin mirarme. Quería sentir algo real. ¿Y lo es? Sí, demasiado. Por eso da miedo. Me senté a su lado, sin decir nada más. Saqué 2 chocolates de mi mochila. Se los ofrecí. Ella los tomó como si fueran joyas. Rompió uno por la mitad y me dio un pedazo. Mitad para ti. Porque me hiciste volver a creer en los detalles, dijo. Y esa frase fue el principio de lo que vino. Nos comimos los chocolates en silencio, viendo las nubes. ¿Te puedo hacer una pregunta?, dijo, después de un rato. ¿Claro?
Si esto, lo que somos, se volviera algo más, ¿te quedarías? Tragué saliva. Sentí como algo dentro de mí daba un paso al frente. Ya me estoy quedando, dije. Ella bajó la mirada, yo también, porque a veces es más fácil sentir que sostener la emoción de una respuesta sincera. Y entonces, sin música, sin líneas ensayadas, sin viento que interviniera, ella se acercó, no como en las películas, no con urgencia, sino con una ternura que rompía cualquier barrera. Sus ojos buscaron los míos, como pidiendo permiso, y yo lo di, cerrando los párpados. Nuestros labios se tocaron como quien encuentra su casa después de años de andar perdida. Fue un beso suave, lento, pequeño, pero suficiente para que el mundo cambiara. No fue largo, ni perfecto, fue humano, tierno, verdadero. Al separarse, ella rió bajito, no de burla, sino de nervios, y sus palabras salieron como un suspiro. Tenía miedo de que te fueras si lo hacía. Yo tenía miedo de no hacerlo nunca. Nos quedamos ahí, mirándonos con nuevos ojos, como si ese beso hubiera abierto una puerta que ambas llevábamos cerrada hace tiempo. ¿Ahora qué hacemos?, pregunté, con una sonrisa tímida. Ahora nos seguimos besando, pero de a poquito, para no gastar todo de golpe. Nos reímos, y el sol, como bendiciendo ese momento, se coló entre las ramas, iluminando su rostro. Jacinta, mi lectora de viento, mi risa favorita, mi beso inesperado. Ese día, el amor no empezó, ya estaba, solo que ahora tenía labios, y nombre, y olor a chocolate. Después del primer beso, todo se volvió distinto, pero al mismo tiempo, igual. Seguíamos sentándonos en la misma banca, compartiendo café, chocolates o poemas, pero ahora cada pequeño gesto tenía una nueva carga, una ternura contenida, una complicidad muda. Yo la miraba como si ya la conociera de antes. Y ella empezó a mirarme sin miedo. Ese día no habíamos planeado nada, ni mensaje, ni promesa, y aún así nos encontramos. Yo llegué con el sombrero bien puesto y una flor silvestre que recogí del camino. Se la ofrecí sin palabras. Ella la recibió con una sonrisa tímida y la colocó detrás de su oreja. ¿Estoy bien así?, preguntó. Estás hermosa siempre, respondí, más rápido de lo que pensaba. Ella se rió bajito. Y luego, por primera vez, se recostó sobre mis piernas, usando mi muslo como almohada. Su confianza me desarmó. ¿Sabes qué me gusta de ti?, preguntó, mirando al cielo. Dime, que nunca tratas de impresionarme, que solo estás, y eso me hace quedarme. Le acaricié el cabello en silencio. Suave, rizado, tibio por el sol. Era una escena sin testigos, sin espectadores, sin filtros. Y por eso era perfecta. ¿Y tú qué temes?, me preguntó de pronto. Tuve que pensarlo, pero no mucho. Temo que esto termine antes de que me atreva a llamarlo amor. Ella se incorporó lentamente. Me miró con esa intensidad suave que siempre tenía y me tomó la mano. Entonces vamos a hacer que dure, dijo, aunque sea un día más, siempre un día más. El parque a esa hora estaba casi vacío, no había niños, ni gente corriendo, ni voces, solo los árboles, el viento y dos mujeres amándose en lo callado. Nos besamos otra vez, esta vez más seguras, con el cuerpo relajado, con las respiraciones acompasadas, y aunque nadie nos miraba, el mundo entero parecía estar en pausa para nosotras. Después del beso, ella se abrazó a mi cuello, y ahí, en ese silencio sagrado, me susurró al oído: no quiero que esto sea un escondite, quiero que sea un comienzo. Yo no respondí.
Solo la abracé más fuerte, porque hay respuestas que no necesitan palabras, solo presencia, solo calor, solo amor. Y esa tarde lo entendí. No se trataba de los besos, ni del parque, ni del viento. Se trataba de haber encontrado a alguien que no solo se quedaba, sino que sabía por qué quedarse. No todos los días eran perfectos. A veces, simplemente no coincidíamos. Hubo un día, lo recuerdo bien, en el que llegué al parque y la banca estaba vacía. Ni rastro de Jacinta, ni libro, ni cuaderno, ni flor. Esperé. Tal vez unos minutos, tal vez una hora, no lo sé. El tiempo se disolvió entre los pensamientos. Me quedé con el café en las manos, ya frío, mirando el espacio a mi lado, como si su ausencia fuera una persona más. Y me asusté, porque no sabía si volvería, porque aún no teníamos nada formal, porque cuando el amor llega sin etiquetas, también llega con miedos nuevos. Volví a casa más lenta, con el sombrero en las manos, sin ponerlo, como si no quisiera fingir que todo estaba bien. Esa noche no dormí, y a la mañana siguiente caminé al parque con el corazón pesado, esperando lo peor. Pero ahí estaba, Jacinta, sentada, encogida en sí misma, con el rostro hundido en las rodillas. Corrí hacia ella sin pensarlo. Me arrodillé frente a ella. ¿Estás bien? Levantó el rostro. Tenía los ojos hinchados. Perdón por no venir ayer, dijo, con voz quebrada. No importa, estás aquí. Me senté a su lado. Ella temblaba. Yo no sabía qué hacer, así que simplemente la abracé. Tuve un mal día, uno de esos que no se pueden explicar sin desordenarlo todo, murmuró. No tienes que explicarlo, solo déjame estar contigo. Y así lo hicimos. Nos quedamos abrazadas, respirando juntas. No hablamos del motivo, no lo necesitábamos. A veces, el amor también es saber quedarse callada cuando la otra no puede hablar. Jacinta lloró en silencio. Yo le acaricié el brazo, y cuando el sol comenzó a calentar un poco, ella susurró. Gracias por no pedir explicaciones. Gracias por confiar en mí para mostrarte así. Se acomodó en mi hombro. Se sentía más ligera, como si al llorar se hubiera vaciado de todo lo que le dolía. Y ahí, en medio del parque, con los árboles como testigos, le dije sin rodeos. Te quiero, Jacinta, incluso en tus días que no se dicen. Ella me miró, sorprendida, y luego respondió bajito. Y yo a ti, Emilia, incluso cuando no sé cómo quererme a mí misma. Ese fue un día sin besos, sin sonrisas grandes, pero fue el día más importante, porque ahí aprendimos que el amor también vive en los días difíciles, en los silencios con lágrimas, en los aquí estoy, sin adornos. Los días grises pasaron, y como si el universo quisiera compensarnos, la siguiente vez que nos vimos, el cielo estaba limpio, las nubes bailaban lentas y el viento, como al principio, jugaba entre los árboles. Jacinta me esperaba con una sonrisa tan abierta que hasta el sol pareció inclinarse un poco más hacia ella. Hoy quiero hacer algo tonto, me dijo apenas me acerqué. ¿Más tonto que enamorarse de alguien porque le devuelve un sombrero? Se rió fuerte, esa risa que siempre me quedaba como eco en el pecho. Más tonto todavía, venerable. Me tomó de la mano. No corrió, pero caminaba con energía. Yo la seguí, encantada. Salimos del sendero, cruzamos un pequeño terraplén y llegamos a una zona abierta del parque donde el césped estaba alto y la brisa pegaba más fuerte. ¿Y ahora qué?, pregunté. Ella sacó de su mochila una pequeña cometa de papel, mal hecha, con retazos de colores mal pegados y una cuerda enredada. ¿Sabes volar una de estas?, me preguntó con cara traviesa. Solo sé caerlas al suelo. Perfecto. Entonces somos dos. Vamos a hacerlo juntas.
Nos pasamos la tarde corriendo entre risas, levantando la cometa, viendo cómo caía a cada intento. Los hilos se enredaban, la brisa cambiaba de dirección, y nosotras nos caíamos al pasto riendo sin parar. «Esto es ridículo», dije en una de las caídas, con el cabello lleno de ramitas. «Justamente por eso me encanta». Cuando por fin la cometa logró sostenerse unos segundos en el aire, Jacinta alzó los brazos como si acabáramos de conquistar el mundo. «Míranos, volamos aunque no sepamos cómo». Y esa frase se quedó flotando entre nosotras. Cuando nos rendimos, exhaustas, nos tiramos en la hierba, una al lado de la otra, mirando el cielo. «¿Te das cuenta?», dijo ella, con la respiración entrecortada. «¿De qué?». «De que nos estamos construyendo una historia que no se parece a ninguna otra». Me giré hacia ella. Tenía el rostro enrojecido, las mejillas sucias de pasto y los labios estirados por la sonrisa más genuina que le había visto. «¿Y qué clase de historia es esta?», pregunté. Ella entrelazó sus dedos con los míos y murmuró: «Una donde el amor no tiene que doler para sentirse real, una donde reír también es parte de enamorarse». La besé entonces, lenta, dulce, agradecida. Porque entendí que el amor con Jacinta no era una tormenta, ni un incendio, ni un drama. Era una cometa torpe volando por segundos. Era el pasto enredado en el cabello. Era la risa sin filtro. Era el estoy aquí en cada gesto. Ese día no lo planeamos, y fue uno de los más hermosos, porque a veces lo tonto es lo más sincero. Después de aquel día de cometas y risas, algo entre nosotras cambió. No en lo externo. Seguíamos viéndonos en la misma banca, con los mismos silencios cómodos y las manos buscándose sin decirlo, pero por dentro ya no había dudas. Yo la amaba, y empezaba a sentir que ella también. Ese día llegué más temprano. Tenía algo que decirle, y no quería que nada me distrajera. Llevaba una carta en el bolsillo, una que había escrito y reescrito muchas veces. Una que hablaba de todo, del primer día, del sombrero, del poema, de los besos y de mis miedos. Una carta donde por fin le decía «te amo», sin rodeos. Pero cuando la vi acercarse, noté que ella también venía distinta. Sus pasos eran más lentos. Traía en las manos su cuaderno terracota y en la otra una flor, no silvestre, no improvisada, una gardenia, blanca, cuidadosamente envuelta en papel. «Hola, Emilia», dijo con esa voz suya que siempre me ablandaba el corazón. «Hola, Jacinta». Nos sentamos. Se la veía nerviosa. «¿Puedo darte algo?», preguntó. Asentí. Me entregó la flor primero. Nunca te había regalado una. Pero hoy sentí que debía hacerlo. La recibí con ternura. ¿Por qué hoy? Ella abrió su cuaderno, pasó unas hojas y arrancó una. Porque hoy quiero darte esto también. Era una página manuscrita, con tinta azul, su letra, temblorosa, real. Me pidió que la leyera en voz alta. Así lo hice. He amado antes, sí, pero nunca así. Nunca con el pecho calmo, ni con el miedo de perder lo más simple. Amarte es como tomar agua cuando no sabías que tenías sed, como encontrar un lugar donde no hace falta explicarse. Amarte, Emilia, es volver a mí misma pero con más luz. La voz se me quebró al final. Ella me miraba con los ojos húmedos. No sabía cómo decírtelo, murmuró. Así que lo escribí. Saqué entonces mi carta. Se la entregué. Yo tampoco sabía cómo decírtelo. Ella la tomó entre sus manos, como si fuera algo frágil. No la leyó ahí, no hizo falta. Solo la abrazó contra su pecho. Y me miró.
¿Y ahora qué somos? Me acerqué, la tomé de la mano y con la frente pegada a la suya, le respondí. Somos esto, lo que nunca habíamos dicho, pero siempre habíamos sentido. Nos besamos, no como el primero, no como los otros, sino como quien encuentra su hogar y se permite, por fin, quedarse. Los días empezaron a tener nombre propio. Ya no era miércoles o domingo, ahora eran el día en que me esperaste con café tibio, el día en que me leíste con voz bajita, el día en que no dijimos nada, pero nos entendimos todo. Y aunque el mundo seguía igual allá afuera, con su ruido, su prisa, su desorden, nosotras habíamos construido un pequeño refugio, un lugar al que solo se podía entrar de a dos. Ese día fue especial, no por algo grande, sino porque Jacinta, por primera vez, me llevó más allá del parque. Quiero que conozcas un sitio, me dijo. No es bonito, no es perfecto, pero es mío, y ahora también quiero que sea un poco tuyo. Tomamos un autobús. No pregunté a dónde, solo me recosté en su hombro y dejé que el trayecto nos llevara. Bajamos en una zona tranquila, casi rural. Casitas humildes, calles sin pavimentar, árboles altos. Caminamos en silencio hasta llegar a una pequeña casa con paredes color mostaza y un jardín lleno de maleza y flores, desordenadas, libres. Aquí vivió mi abuela, dijo. Ahora está vacía, pero vengo cuando necesito recordar quién soy. Entramos. Todo olía a madera vieja y nostalgia. Había fotos en blanco y negro, una máquina de coser, libros apilados, un retrato de una mujer que sonreía con la misma expresión de Jacinta. ¿Puedo quedarme contigo aquí un rato?, pregunté. Eso quiero, dijo ella. Nos sentamos en una alfombra desgastada, entre cojines desparejados. Puse mi cabeza sobre su regazo. Ella comenzó a peinarme con los dedos. No hablamos. No era necesario. Ese era nuestro lugar. Un lugar que no necesitaba explicación, solo presencia. A veces pienso que no merezco esto, dijo de pronto. ¿Esto qué? Esto, tú, nosotras. Me senté, la tomé de las mejillas y la obligué a mirarme. Jacinta, tú no tienes que merecer el amor, solo tienes que dejarlo entrar. Ella cerró los ojos. Las lágrimas bajaron sin hacer ruido, pero yo las vi y las besé una a una. Nos quedamos abrazadas ahí, en ese rincón de historia y memoria, hasta que el atardecer tiñó todo de naranja y sombra. ¿Puedo venir contigo aquí más veces?, pregunté. Siempre, dijo. Este lugar ya no se llama solo casa de mi abuela. Ahora se llama nosotras. Esa noche no nos despedimos con un simple adiós. Nos despedimos con promesas silenciosas, con abrazos que no querían terminar, con ese tipo de beso que se da no por impulso, sino por certeza. Volvimos al parque, a nuestro lugar de siempre, donde todo había empezado con un gesto tonto y un sombrero volando con el viento. Esa mañana no era especial por el clima, ni por el café, ni por algún plan secreto. Era especial porque, sin decirlo, sabíamos que habíamos llegado a otro punto del camino, uno donde no hacía falta preguntar qué somos, ni a dónde vamos. Éramos, íbamos. Jacinta estaba sentada con su cuaderno en las manos, pero esta vez no escribía, solo lo sostenía. Yo me senté a su lado, sin sombrero, sin prisa. Ella me miró y sonrió. ¿Lo recuerdas?, preguntó. ¿El qué? El primer día, el viento, tu sombrero girando como loco, mi cara de no entender nada. Lo recuerdo todo, respondí, incluso lo que no pasó. ¿Cómo qué? Como el momento exacto en que decidí enamorarme de ti,
porque creo que ya lo estaba antes de saberlo. Ella soltó una risa pequeña, se acercó, me besó la mejilla y luego me entregó algo envuelto en una tela fina. Lo abrí con cuidado. Era mi sombrero. El mismo, el de ala ancha, pero ahora tenía algo bordado en la parte interior. Una sola palabra. Encontrada. Me quedé sin aliento. ¿Lo hiciste tú? Jacinta asintió. No podía dejarlo ser solo un recuerdo. Tenía que ser una prueba. ¿Una prueba de qué? De que a veces lo que el viento se lleva lo devuelve mejor, más completo, más real. Lloré, no mucho, pero lo suficiente para que me temblaran las manos al tocar ese borde suave. ¿Y ahora qué hacemos con todo esto?, pregunté, con la voz rota pero feliz. Ella me miró, y sin dudar dijo: lo vivimos, sin miedo, sin prisa, sin esconderlo, lo vivimos. Ese día no necesitó clímax, ni promesas grandes, ni fuegos artificiales. Solo bastó el silencio de dos mujeres que se encontraron en el lugar menos pensado y que, con un gesto simple, construyeron algo verdadero. Yo volví a ponerme el sombrero, y por primera vez no temí que el viento se lo llevara, porque ahora sabía que, si algo me alejaba de Jacinta, ella me volvería a encontrar, como lo hizo ese día, como lo haría siempre.